rääkinud selga. Ei jõua niimoodi. Ma tahtan ära kaal. Ma lõgen lähti. Ei, no ma ei, teeme pilti. Ei taha, ei taha. Ei taha nii suurt koju viia. Ei taha viia, jah. Ei, ei. Mis sa nii suurega teed? Kindel ette paneb, teakab kohe. Opa! Tead, mul on see. Nii, Meelis laseb püüa ja vabasta elukas. Püüa ja vabasta elukas. Kukkus läks. Ei taha, ärtab. Jah.